Kodwa ke ndiyafuna nje ukugqitha ekubeni ndibulele ku-rector kunye ne-parish executive ngokuba basiphe nenyoba ngoba ngokweyeplan yimini kaMary Magdalene ye-fundraising. Kodwa ke kuthe kuba ke singazukwenza nto noko ifunisa mali, kwafuna ukuba singaqhusheka le mini. Ndiyafuna ke kodwa ukuba ndigqithe noko ekubuliseni ama-AWF nje special ngalo eli xesha. Akuzuba ngathi bazalwane bam akwenzekanga nto. Singabe siyayenza yona le mini yale awareness, kodwa akuzuba ngathi akwenzekanga nto. Uthi ke uBob Marley kwabo bamaziyo uBob Marley, you never know how strong until being strong is the only option. Kodwa kuba ke ndiba ngumqonqozi, ndingumqonqozi le-order kaBarnabas Ongcwele, ndizawudlula nje kulaa ncwadi yamaKorinti ndiyacinga uba isahluko seseshumi apho athi kungoko ndikholisiweyo ukuswela amandla. Iqhubeke laa vesi kodwa ekugqibeleni ithi kuxa ndiswele amandla kuxa ndinamandla. Itsho xa ndiswele amandla kuxa ndinamandla. Awafi amakhosikazi, amakhosikazi awafi. Masiqhubeke makhosikazi and keep on reigniting God's faith. U-April xa ndivela kumxholo lo ndime ngawo apha, u-April yinyanga ye-autism awareness. Ndiyabona ke ngoba ayonto indala le, yinto noko esentsha, kuba kuqaphelekile ukuba iyayivama le condition and abantu, even those who are affected directly, abakayiqondi kakuhle. Ndiyabona ke ingcaphephe zahlala zabona ukuba kubalulekile into yoba nayo ifakwe njengezinye ii-conditions ezi esiphila nazo, abo-diabetes ke no-pressure, ezona ke sezivamile ezibe zamkeleka emphakathini. Eyona nto ingamandla ukuba apha kuzanywa ukucima istigma, because in every condition kuba khona istigma. Ingakumbi ke le because ivame uqala ebantwaneni besebancinci, fike ke ngoku kukho iintetho zomngathi mhlawumbi omnye umzali akaqeqeshi because of the behavior yomntana lowo ofumaneke enale condition. Siku-service care and stewardship ngokwenjongo yethu yale manyana. Kulo nyaka ka-2026 sigqiba i-60 years in existence. So siyaqhuba ke ii-programs in celebration of 60 years. Kungelishwa ke into yoba thina udadewethu ubezawuthena 60 ngo-August, olingana nale manyana. Endingathi ke ukuba ngaba bekuthiwa ngumntu besizawuyo-aplaya phaa kwaSASSA. So ubonakele ke xa sihleli phantsi sisenza i-year plan yethu last year into yokuba noko masiyiqwalasele i-autism le
kuba nathi apha ebandleni bakhona mhlawumbe abantu abachaphazelekayo le condition okanye abazi abantu ukwenzela sixhobisane sizokwazi into yoba in fact sifundisane sizokwazi ukuba sikwazi ukuhlalisana kakuhle emakhayeni ezinkonzweni kuyo yonke indawo. Okunye ke sicinga into yoba kuzawufuneka siyiqhele siyiqhube ukwenzela uba sibize going forward nabantu like ingcali ke ezidishana nayo ncakasana because okwangoku sifumene umzali ozawukwenza elakhe ibali yena ndiyacinga ke ayikho lula nento yokuba usidakanye ebantwini uthethe ngento yakho kodwa she found strength wabona into yoba kubalulekile naye afundise. So sizakwazi ke ngokuba siziqhelanise nayo into yoba siyifake every April. It's a pity ke uApril uyathanda ukuba abe inyanga ebusy in terms of Lent and Easter because nangoku ke siyaphazamiseka loo nto yokuba iba packed la program and once ke umfundisi kubekho into zokuba kuzakufuneka abantu abazawushumayela nge-Easter kuyaqala ke ngoku i-high kunyuka singasakwazi nokuyojonga ke ngoku kwi-April uba ibisithini because eyona nto sesifokase kuyo yileyo uba uzawushumayela abantu so kodwa ke sizawuzama into yoba zonke ezi zinto siziqhube ngokokuba zonke asizenzeli thina kodwa ke senzela uzukaba. Xa ndizawusondeza ke umama ngumama lo uzawuma apha ngumamzizi isiduko sakhe unabantwana utshatile umama balekile laphathi ebodadewethu utshatile umama utshatele ogcwanini osibili andenzela into yoba ke uba kukho umntu ozalanayo amkrweqe ke mhlawumbi xa kukhona inkonzo abulise ngaloo mazwi ke mna ndicinga uba noko eyam indawo igqibile. Enkosi. Autism yimeko apho echaphazela ukusebenza kobuchopho enza kube nzima into yobana abantwana abane-autism bacommunicate nabanye abantwana.
ne-autism ngumntana apha othanda ukuba yedwa. Njengoba abanye abantwana ufumanisa mhlawumbe niye naserestaurant naphi niye phana ezi-strangers but nidityaniswe ngabantwana abadlala e-playroom and then kubuye nibe ngojomi ke ningabazali bona abanayo loo nto leyo. Bufikile erestaurant yokwasihlala kulaa ndawo iyi-one azidlalele ngefowuni okanye adlalele ngaloo toy kumnikeze yona. And baye abanye babe nee-toys abazithandayo, abanye bathanda ithedi, abanye ke baye balungiselela ngoba uthatha amanzi uwagalele i-2 litre yeembongozi then qoxe hamba efikelwe zii-meltdowns zakhe bamba laa mbongozi ayisqueeze kunokubana kuye kwenzeka into yobana uyakwazi nombamba umama wakhe ambambe ngendlela engeyiyo kungekuba yena umntana undlongondlongo yena qha yi-next time. Okunye bangabantwana abangathandi ukuphathwa ngezandla. Umzekelo xa ubona umntana we-cuteness nokumbamba ebusweni abazithandi ngezandla, then uye azisuse ngendlela engeyiywanga. Then wena mntu ungayi-understandiyo uthatha nomntana kwi-10 ehlaza kanti yena ayifuni nanto yenzayo akekho comfortable. Umntu ke autism ayithi loo nto u-less of a person, ungumntu naye qha uphila kwelakhe ilizwe alibona yena yedwa, otherwise naye ungumntu. Siye kwiNdumiso 139:14 uthi I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful, I know that full well. The verse doesn't exclude our brothers and sisters that are living with autism. Kunokuba khona lo mbuzo kuye ukuze kakhulu. Kungokubana umntu xa ubuza rongo kuze ubebuza into engayazi. Khona umbuzo uthi ibikade iphile autism. Zithi ke impendulo le generation yethu yaqale xa iyobeleka ibeleke kwezi zibhedlele sinikwa i-medication ethi affect abantwana. Kweyam situation ke uBoy ngoka-2023 usister wakhe ngoka-2024 usuthi ngifamba ke umuntu xa ethetha into akazoyithi uzayithetha kwakuwe no straight andithi kuthiwa straight talkers. Yes, mna ke ukongamile njengoba e-autistic ndim omenze wa-autistic because kuthiwa kuthi ndiyongculele ndithathe ingqondo kaongamile yathathwa ngulo umncinci. That is why ke ngoku ongamile e-autistic zizinto abantu abazithethayo nama ndiyazi uba bazithathaphi but ke bazithethiswa kuba bengazi okanye mhlawumbi yindlela mhlawumbi yakudala uba xa abantwana kungekho gap kuye kuthi there's no such thing as autism epidemic pandemic. Yabona ngoba ku-COVID pandemic le-COVID yabo, there's no such thing because kudala autism yabakhona bazana kudala yabakhona. Ngiyakhumbula naye kulele ezilalini into abantu yabahlala esentshulo izinto zabo kusendaze lawo namazinga ephelele. Ngiyakhumbula ngosi thina ezilalini khona namalumene wayehlala kulapha yakhe yedwa lapha ngezantsi yabo. Umalume phaya ebelenza phela enekomiti yakhe enento zakhe yena yedwa azisebenzisa yedwa. Then umalume bekukwazi ubana umalume uthanda itofu ethile if laa tofu ayikho uzovele liyatshibhala uyatshukuku yayinto ke leyo. Ufumanise ke ngokudala babengayi-understandi bakwenzeka ntoni na into eyayisenzeka kudala kodwa makabotshelelwe makafakwe isibhacu umgqutisa ukuye soze ungabuyi ndawo ingobethiwe soze ungahamba uyabona. Akufuna ukuzelisa ngabantu abotata kodwa then kubekho abasisimos uyabona ulihomba mhle uba kuthiwa makahlambe izitya uzohlamba ezazitya and uyazihlambisisisa ogqiba kwakhe ahlale phantsi
Ngiyabona basisibada kodwa hasi. Unegeneration most yabo ngosisibada kodwa abawo. Kuthiwa manje ujabawo umnike ukutya kwakhe wamenzela yonke into yakhe. Then uzohlala phansi and une-channel mhlawumbi yakhe ayithanda nase-TV. Phaa imfanele amadiya wakhe wethu into le loo ndithi kudala yabakho. Qha ke ngoku sekwazi nonothina siphuma ngaphandle sizama ukwenza awareness uba there is i-autism apha emhlabeni. Kukho ke izipectrums zohlukile ne kuhamba ngokwe-levels ne. U-level 1 lo mntana uyakwazi uthetha, uzokwazi umthuma, kodwa ukusuka apha uya apha uMamusana uthi kuye ithi uMamusana makamnike laa ncwadi. Uzawufika uMamusana uthi umama laa ncwadi yona ndiyazi ke mna itheni, uyayibona level 1 lo. Okunye uba uthe kuye yima apha ndiyabuya ngoku, uzofika ehleli phantsi esenzele into okanye uzofika ngemva kulaa ndawo, uyayibona. Then aba ke bakulevel 1 bayakwazi ukufitha ezikolweni izikolo ezi-mainstream, izikolo ezizabantwana bonke, bona bayakwazi ukufitha phaa. Abanye abakwazi ukufitha kwi-mainstream school. And then sibe no-level 2 bona bayakwazi uku-adapta to i-change. Okunye ndikulibeleyo, abantwana ba-autistic uyakwazi uba ne-meltdown just because utshintshe i-TV from kwecala yaziswa ngapha okanye uthengishe iroom ususe ibhedi ngapha uyise ngapha. Xa engena asayazi uba kwenzeka ntoni, aqale ke ngoku abe ne-meltdowns. Lanto imenza eza meltdowns because xa engena ayimandiphi apha, uyayibona. So aba baka-level 2 they can adapt to change, but not bonke. Uyakwazi ngobana uthi hayi bo ubheka Amanda wenza 1 2 3 u-autistic naye, but uzofika komnye umntana engakwazi uyenza laa nto, uyayibona. And then sibe no-level 3. Level 3 ke ngaba bangakwazi uthetha, o-non-verbal. O-non-verbal bafuna nje i-connection. Kabe belanda kumele o-non-verbal uhlale naye nje umu-understand. Sanika umzekelo, there's a friend yami enomntana o-non-verbal. U-non-verbal wakhe xa efuna i-surprise bane-communication yabo ne. So xa efuna i-surprise let's say umama wakhe unaloo nto amgcineleyo mhlawumbe ebhekini, uthi athi ke umama iwesi ke uba ndinayo ne-surprise ke mna namhlanje ndizayithina le nto yakho ndoda. Uyabona bane-communication yam uba mami I want i-surprise. And uNdora besine-funeral e-next door Mamusana, bafuna noluyikaya e-next door. Undoda phaa uyangibona ndiyastrangisha ndilayita igesi kumnyama siyaphela. Uyangibona uba mani kaloku ndinonguSteve ngocangcangaka. Then undoda wavele waswitsha on the night. Uyabona banako ukubona, banako ukucommunicate. Undoda ubana mhlawumbi sithetha ngaye ne, sithetha loo nto sithetha sibe sithetha ngaye khona. Undoda uzokwazi uvela phakathi kwesasituka sihlale sonke. Uyasibonisa yonke ubana le nto nithethayo uyayibona. And undoda uyasazi isitulo sakhe phaa. Xa efika kuhleli umuntu kwesa situlo uyazi undoda fika umtshale. Uyabona ba-loud, there's i-group endikuyo ke kuFacebook kuyancokolwa ke phaa omababantwana. Uthi bethu ndiyaqapha uba abantwana bethu ngoku sebekwazi ubiza i-French ngokubenandlela. Ndiyazi uba ndizokuthi batshani. Umzekelo ne umenzisa into angayifuniyo, uyakwazi ukuthi laa mbiza uqhamdiyeke and then French, uyayibona. So kuyancokola ke kuhlekwa loo nto le abantwana ndibalanda qha ifuna thina sikwazi ubana sicommunicate nabo. KumaGalathi 6:2
says carry each other's burdens. Sometimes as a burdens ayi ngomthwalo lo sezamethdown senzani thina as abantu benkonzo lo mntana lapha ecaweni ne iyatsho nantsini basensitive kwinoise iyatsho nantsini la mntana belathi isikhala ayidaliwe kuba vele akhona omnye ozophakama ancede namama ufika unomama shema akayazi noma ngathini ubambe lo mntana mhlawumbi ke ngamanye amaxesha uxolo ukuthi ungalobuthi uyabona uzibhotyela wedwa umntana kuphuma nganamnyama and yoko abantu sebethikiwe bathile ipages la 5 minutes bakwethe manje zube ke izezimerdowns zithetha ngazo ziyenzeka nalapha ezikonzweni abantwana bethu ke banokungathi noba yintoni nokuthi kuba bezenza bethele ne iyogathi inento kushelelethi then sinomphokoqo ne sine-conflicts omnye uxolele utyala mfokoqo imiyonke nalamasi omnye akazifuni ukutya okufana neyogathi vanilla custard yonke lanto owamntana akadibane emajalweni akadibane neshini namhlanje uyalithi iqanda ngomso akalithi banjalo nantsi enye into namhlanje uzalithi iqanda ngomso akalithi kungathi uba unoya esikolweni ephethe ilunch uye wena mhlawumbi uyi-social worker uvula ilunch yakhe uthi wothi sisona esibrown asinayo nantoni namanzi ngeke ungabafonela amaposti yini umntana ahamba andiyazi bephakusa sikhathi ufuna ukutya kunjalo unela hlobo irice yakhe ufuna ibe mhlophe ibele la hlobo ipapa yakhe uyithanda ngexa iphelo ngumkhulu wakhe emdololo beyipapa ibelekile akanayitye uspirits abantwana bayamthanda lethi umtya ngela xesha shushu once ukumespe abantu ufuna uzawufaka ku-microwave uyawuku ngezandla akazofaka emlonyeni xa ubuzwa umntana uba uthanda usaqalela thanda u-KFC ne utsho yena thengele wena la KFC utya u-FC wonke la cake ya-KFC naqalisi zonke zasitini yonke laa nto utya nalaa nto kuthiwa phakathi namkhodowoti aphinde xa ubuza uba uthanda u-KFC nento athi nepizza yakwa-Two Brothers laa pizza uzayifuna ithengwe nezaa choppings ne xa uzazisusa one by one Russians nazo uthi uyazithanda kodwa uzikhula ibhanji isoseji uyayikhulu and ke ngoku ufumaniseke into yobana uyahamba kule ndawo yakuyo ulungiselele umntanakho akutyiwa le nto ityiwa apha le awazinto wena ulapha uba nomntana otisile uzovela uthi uyamsikwela ngomntana and bethunani not bonke xa ubajongile ubone autism abanye ubona umntana urayithi but ngokunye uhlale nayo zokuzibona ezinto ndithetha nazo okunye ngabantwana abakwaziyo ukuya engozini bona bayayibona ukuthi amanzi bayabona bathelwane kodwa uzoya ngoba amanzi azayo apha uzokwazi into yobana athi ngokubhizi uzongena apha esilindeleleni akubambe ikhandela kuba yinto uthenda umntana uthenda mncandi mamayo kwaukuthi njengoba kuhleliswayo koba kude mna ngondinabetanga kwakuba nawukuonganisebujamele wezangapha yakhe yenzeka ke incident eRhawutini sisemall kukho ezimoto zemali I think wayena 3 years ago simbambile nosisi wakhe owayekhonaphethe siyawela thina kuba sisiye sibani simbambile asenze uphungukeni waya ngapha kwala muntu
ndingumzali ngosimele kumntanam ndaba sokuthi dad ezinye izinto ezithethwe ke kuthiwe uzokhula be-right into efuneka iqhoba kufuneka kusetyenziswane uba sithini eyoba uzokhula iphele ayizokhula iphele ayontloko uzophila naye unaphakade omnye athi ukuze iphele funa ubetha ufake isibhaxo and xa befike ezambe downs zikhona iividiyo bezizazituletha nakoFacebook umntana aphula iTV athini bakhomenti abazali uba ngase ndimbone ngase ndimnike ndimlungise uzamlungisa njani umzekelo mna ngoku yabomandi ngibe-classes ne ndifuna ukwenza umzekelo ndicela nimbekele into phaa phezulu noba ndibhale ntoni plezi ndibhale ntoni naphaa phezulu ndizawubuyela uba waye ndisithi ndibhale nanto phaa phezulu noba ubhale ntoni type something website okay ndimke lona ne ndingumntana o-autistic alethi uthi mali hayi wethu makaye esikolweni ashaye hard ne makazame kusoza ngaphansi makazame lo mntana ndimke ngokulona nje autistic ne abangoba ii-classes uzama ufunda namagama sezantsi ne G egama lisoqoleni libeleni G O M S T C H A D. Ndivumelana? Funeka try harder net. Okay. Try harder. At st.gohn.st.chad. Loo nto ithi xa usithi umntana one-autism makatry harder. Suppose uba une-solution andithi uba makatry harder. Mna i-solution yam uba ndingaboni zii-classes zethu. Xa i-autistic eating solutions uthi makathini. Xa usithi hayi lo mntana makazame makashobe makazame soza ngapasi esikolweni akazopasa uzawuba nemedini and abantwana bethu funeka sizame nathi bazali sifundise abantwana bethu uba kurayithi uba nomntana owahlukileyo kwabanye abantwana ngoba sinengxaki ixesha aliphelanga sinengxaki norhulumente nabantwana bethu aba-autistic. Urhulumente abantwana bethu abanasikolo. Izikolo mna bendiye kuzo ndandikhe ndaya kwesi sikwamlakalaka ne sikhona ese-Sweetwaters sikhona esise-Ginsberg ndile mna kwezaa zikolo ootitshala nje ngoba ngeke ke sebefundisa ngoba ezaa klasi zigcwele and abantwana baphaa bohlukile bonke ngaske ubuye ekapa kukho isikolo se-autism esikhulu esingakanani abantwana bafaka ngokwespecial sabo uongamile mandithi urhulumente wethu uba awusizamele wena for umntana akho one-autism usengxakini into ayenzayo uthi xa ufuna isikolo somntana athi hayi mgcilisi mphasalana lokwaniskuthi umgcilisi iyahamba yona iminyaka una-11 una-12 una-13 once zithi 18 iyamkhipha urhulumente athi mdala i-autism iphela ku-18 autism iphela ku-21 ayipheli ku-21 ufumanise ngoku into yobana thina funeka sibathanda abantwana bethu sibase kwizikolo zabucala. I know mna umntu obhatala isikolo ogqiba bhatale ihelpa ihambe nomntana iye naye esikolweni ngoba asizifumani izikolo zabantwana abane-autism. Funeke uba ujonga ngoku ongamele once agqibe ugrade 9 e-Tedos funeke ndizame iindlela zobana funeka abheke emoti ongamile lowo ongakwazi uba sendaweni enabantu abaninzi. Umzekelo andinothi ongamile andinomkhwelisa itransport
because uzaba ne-exams phambi kula transport ayikho 1 day 2 days. Funeke ngoku mna ndizame indlela yobana mhlawumbi ndihlalele kufutshane okanye ndizame into yobana ndifumane imoto ezawuba ncinci yobana ndibe nedizili yobana ndimane ndisesikolweni ndiphinde ndibuye nayo. Urhulumente ke lo wesimvotelayo yonke le mihla kuthiwe phofu umntana unelungelo lobana phofu thina abazali ekhe wamfaka isibhaco umntana iveni nisapha bengathi into lapha emveni kwethu nawo abantwana bethu ba-autistic abanaxesha labo, nawo abantwana bethu badinga isikolo abanaxesha labo. Thina boomama babantwana abane-autistic abanye abazali once kuthiwe 18 kwenzela ukumemulo membezo le once lona 21 kulahlwe izitixo asilahle izitixo forever hlala naye forever ayikho into yolahle izitixo sekungcono kuba ngizona ngiveni kuze 18 noko phayiphe kuze noko uyayibona before umjaji umzali onomntana autistic funeke nawe uyazi yobana naye akayazi into ayenzayo. eCape Town kukwi-workshops zabazali abanabantwana aba-autistic bafundisa abazali uba uyuthi xa kunje. Sixakekile singabazali nathi ufuna iqhosha elithile engenantuna. Ngoku into ofuna kuyenzile lo mntana xa senzile ama-meltdowns funeka umthathe umbophelele. Uyadlula wona makhelwane hayi mntana bawo kamfuni sekusele ngokulo bamthatha mntahle emgqomeni. Phinde ukuhambe naye lo mntana uhambe kwezi ndawo zonke yingxaki because uthi useza kuthiwa nawe siza nalo mntana wakho ujikayo ngelapha. Ngoku kuphela usithini umntana wakho uhlala naye. Mna ndithethile ongamile mna ngahambi ndawo ngahambi ngidide ngahambi uhlala phantsi. Autism ayisiso isithuko. Sothi xa singenamvisiswano mna nawe undithuke umntanawe nge-autism yakhe and awuzothukwa ngumntu ongamaziyo, umntu oclose naye. Umntu wangaphandle uba naluvelwano noba uyazi yena mhlawumbi uyahlalela uthetha lo but uye akujonge. But thina abantu esiclose kubo awunoxabana because kufuneka ube nexhala uzokuthuka ngumntana o-autistic. Uzokuthuka ngumntana athi usisponge because information xa ugayi information yakho zikhona izinto xa ugala amanzi esasiphosa kosiphakamisa lithi yasheli ngozana basibiza xa bethu abantwana bethu bababiza lezo nto. Ukuze ndithethela ndithi ndagqina le nto ndifuna ukwazi ii-signs zizohlala phantsi ngoku bebancinci omntu ukhala kakhulu, ukhalo lakhalo ubusuku bonke kusephandle akhale incakancaka ivele. Zezinye zee-signs sometimes ewe uba ngumoya ngamanye amaxesha ekholiki i-autism. Eye contact ngamanye abanye bajonga phantsi abakujonga, abanye uyakujapela wena ke umntana unathulezi ukukhuphela amehlo umntana ukukhuphela amehlo nje ngokuthi umzamama lo mntana okwakuthethwa ngawo sometimes zii-signs ze-autism okwakujonga akusuba bekuthethwa ngawo ngoba i-autism. Okunye xa bethetha baphindaphinda amagama ndilambile yisenyuka abe ne-meltdown. Lo mntana lowo zezinye zee-signs. Abanye abadibane ne-light nalo bendithethile abanye ke bahlala bodwa nalapha ekukhuleni kwakhe abanye abantwana bayahamba i-age group yakhe seyihamba lo wakho akasahambi.
ukuthetha nawe akafuni ukuthetha nawe. Ngiyathetha but akafuni ukujonga kuwe nithethe lonke. All in all, personally, ndigqibile ukuthetha nge-autism. I hope nivile ndithethe into eniyivayo. Ndiyawuxolisa uba andivanga. Amazolwana onombuzo nangani ngeza kumndibuzo ubana xa kuthe kwathi anu-expect nam xa ke kuba ndinomntana o-autistic endihlala nabo ndinabo nabanye abazali mhlawumbi owam ke uverbal mhlawumbi unomntana onanverbal ukuthi mandidibanise nomntu onomntana onanverbal thina nje si-open ukunikeza i-advice. Enkosi kakhulu.